Ketiga, banyak-banyak baistighfar. Nah, banyak-banyak baistighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, kita banyak dosa, apalagi nih amal kita handak diangkut oleh Tuhan. Nah, anu baru pulang, catatan nang baru pulang. Nah, kita baik ya, iya nang momen nang banispuan. Nah, malam nisfu Sya'ban, macam-macam nang kita baca. Kaluarakan semuaan amalan-amalan nang supaya Tuhan maampuni kita. Ya, nang ulama manyusun nisfu Sya'ban, ya ulama nang manyusun. Amun kita lain ahlinya, ulama nang manyusun supaya bagus amalannya. Paling kada satahun sakali barang. Nah, semestinya sholat tasbih amalan tiap malam. Nah, digawi amalan tiap hari digawi, sholat tasbih, sholat hajat, sholat taubat. Lamun kawa adalah setiap hari. Lamun kada kawa, saminggu sakali. Udah Kamis itu malam Jumahat. Berarti malam Jumahat digawi saminggu sakali barang. Nah, kada kawa, kada kawa jua seumur hidup sakali. Gawi. Ini nah momen daripada nisfu Sya'ban, amal ibadat kita, ya kan, dihisab, diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu catatan nang baru, kita banyak-banyak minta ampun. Lalu tahun-tahun yang lalu banyak cacat ibadat kita, ya, minta ampun lawan Tuhan, banyak-banyak istighfar. Sekelas Nabi situ, ya kan? Nabi, menurut riwayat, Nabi kita tuh sehari, dalam sehari beristighfar menurut riwayat 70 kali. Menurut riwayat. Dalam riwayat lain ada yang mengatakan 100 kali. Nah, kita pang. Nah, kita pang berapa istighfarnya, berapa salawatnya? Nah, itu kita perbanyak. Nabi itu maksum. Andai kata berbuat kesalahan, ditagur langsung Tuhan, ya kan, diampuni langsung oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kita banyak berdosa Tuhan, ya kan? Ada zaman Nabi Adam. Zaman Nabi Adam, ya kan? Apa, waktu Nabi Adam di surga, kenapa ya dikeluarkan dari surga? Karena memakan buah khuldi. Ujar Tuhan, jangan memakan buah ini. Dimakannya Nabi Adam. Hah, lalu keluar daripada surga. Kesalahan Nabi Adam ini bamamakannya. Makan, salah Nabi Adam satu tuh aja. Hah, dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapisah Nabi Adam lawan Siti Hawa baratus-ratus tahun dipisahkan. Satu kali maksiat, lamun sampiyan kira-kira, lamun maksiat lawan Tuhan, dibapisah lawan bini batahun-tahun nang kaya apa? Bapisah tuh lawan bini, sakali maksiat, ya kan? Dipisahkan lawan bini. Hah, nang kaya apa? Bisa kawin lagi lah. Nah, bapisah lawan bini. Ini Nabi Adam, syukur kita, ha, menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana pun kita bertaubat, ya, beristighfar, asal jangan dalam WC aja istighfar, ya, ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur. Ini berkat Nabi. Oleh sebab itu Nabi itu rahmatan lil alamin. Menjadi rahmat, pandangan rahmat. Kita ini semuaan berkat Nabi. Nabi-nabi nang dahulu ada nang berdoa handak menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Nih, umat Rasulullah masuk surga badahulu. Hah? Nang maksiat masukakan dulu ka naraka, ya kan? Karatnya di apa? Diputiki, dibersihi. Hah? Karatnya dibersihi. Itu pun tadahulu nang masuk neraka nih, asal baiman aja, bersyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, masuk surga. Umat nang lain badudi dulu. Nih, umat Nabi Muhammad badahulu istimewa. satu diganjar 10. Itu ibadat minimal banar sudah. Nah, minimal banar. Apalagi bulan-bulan nang kaya ini. Hah? Bulan Rajab, ya lah, satu kebajikan, satu kebaikan diganjar 70. Bulan Sya'ban diganjar 700. Hah? Bulan Ramadan 1000. Luar biasa, satu kebajikan. Itu tadi, ialah kita membersihkan jasmani kita, membersihkan rohani kita. Nang banyak menuntut ilmu, nang kadua banyak-banyak baca salawat, nang katiga banyak-banyak membaca istighfar. Kemudian faktor nang kedua, ujar Nabi, wa ahsinu niyatakum bih, dan perbaiki niat kamu di dalam bulan, di bulan Sya'ban menuju bulan Ramadan. Kita perbaiki niat kita. Oleh sebab itu, kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala malam nisfu Sya'ban. Amalannya napa? Biasanya di wadah kami situ setelah sholat maghrib, ya, sholat sunat ba'diyah dua rakaat, dua rakaat. Setelah itu, ya, mengerjakan sholat taubat dahulu, ya. Kemudian sholat hajat. Kenapa sholat taubat dahulu sebelum sholat hajat? Ya, karena kita ini banyak dosa. Ya, karena dosa hajat kita tahalang. Ha? Kada dikabulkan Tuhan, kenapa? Banyak dosa. Oleh sebab itu minta ampun dahulu lawan Tuhan. Nah, mudah-mudahan berkat kita sholat taubat diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala hajat kita napa kita anuakannya. Sholat hajat ini amalan tiap hari nih. Nah, amalan tiap hari. Setelah sholat hajat, ya kan, sholat hajat enam rakaat kalau sudah. Nah, ujar Nabi, barang siapa sholat enam rakaat setelah maghrib, pahalanya melebihi daripada 12 tahun beribadah. Nah, ini dulu kelebihannya nih. Tuhan supaya kita manggawi, nah, mangukuri, nah, model ayam tu nah. Lamun kakanakan tu lah, ayo nak ikam sembahyang kubari duit saini. Ayo nak bulan Ramadan, ya kan? Lamun khatam Al-Quran kubari saini. Tuhan lawan kita. Nah, lamun hambaku manggawi saini, kubari pahala saini. Sama lah, sama. Lamun ibadat kita nang itu masih manganganak. Iya, ya, kakanakan. Tapi biar haja dulu nang kaya itu, iya, nah, bagus saja. Maharapnya ikhlas ni ada tiga makamnya. Iya, nang paling rendah adalah ikhlasul adna atau ikhlas dunia nang paling rendah. Maharap dunia, maharap akhirat. Akhirat kada handak masuk neraka, dunia handak nyaman, cara besugih misalkan, ya kan? Nah, ini ikhlas nang paling rendah. Maraha dahulu. Ya, nah, batahap. Kaina batinggi, batinggi, batinggi. Ikhlas nang panangahan nih, maharap akhirat, kada maharap dunia. Dunia kaya apa kah? Ya kan? Nah, akhirat haja nang penting. Ikhlasul wusta namanya. Kemudian nang paling tinggi, ikhlasul aulia. Ini makam para aulia, para orang-orang soleh. Kenapa beribadah? Karena Tuhan menyuruh. Dimasukkan ke surga kah? Nyaman kah hidup di dunia, terserah Tuhan aja. Nang penting Tuhan menyuruh, habis. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak Aku ciptakan manusia dan jin kecuali beribadat kepada Aku, ya Tuhan, menyembah kepada Tuhan. Kemudian setelah sholat hajat, biasanya dikena isyraq sudah. Kemudian membaca Yasin lah tiga kali. Kenapa jadi baca Yasin? Ya, nih, mudah-mudahan berkat Yasin hajat kita kabul. Niatnya nang merangkum para ulama, nang mengarang adalah para ulama. Setiap kita membaca Yasin ada niatnya. Hadisnya pang ujar, "Inna likulli syai'in qalban wa qalbul Qur'ani Yasin." Sesungguhnya tiap-tiap sesuatu itu ada intinya, ada hatinya. Dan hatinya Al-Quran adalah ya Yasin. Oleh sebab itu membaca Yasin nang bagus, nang ringkas. Nang sampiyan mampu baca Quran samalaman sakatam, silahkan. Ya, silahkan, silahkan beribadah. Nah, ini hatinya Al-Quran adalah ya Yasin. Mudah-mudahan berkat membaca Yasin hajat kita kabul. Nang itu niat-niatnya ulama nang merangkum tu nah, nang mengarang, ya kan, turuti ai niat-niat sidin. Nah, kemudian setelah membaca Yasin biasanya Isya sudah, ya kan? Isya, sembahyang Isya itu berjamaah, berjamaah. Setelah sholat Isya berjamaah, kemudian sholat sunat ba'diyah Isya dahulu empat rakaat. Ya kan? Pahalanya pang seperti kita menghidupi malam semalaman. Nah, ini pahalanya nih. Empat rakaat, nah, empat rakaat, empat rakaat. Kemudian setelah itu kita mengerjakan sholat tasbih. Sholat tasbih ini mah banyak kelebihannya sholat tasbih. Lamun dibacakan berarti ada waktunya. Ya kan? Banyak sampiyan menghapus dosa nang dahulu, ya kan? Nang apa namanya, nang sekarang, nang akan datang, nang disengaja, nang kada disengaja, ya kan? Nah, ini. Sholat tasbih. Kemudian setelah sholat tasbih biasanya nih, malamnya kita membaca apa? Tasbih Yunus. Berapa? 2375 atau 2400 kurang 25. Sama aja. Nah, itu membacanya nih, ujar ulama, barang siapa membaca itu, nang bilangannya pas itu tuh, ya kan, niscaya terhindar segala penyakit, mara bahaya, musibah, corona dan lain sebagainya setahunan, ujar ulama ahli kasyfi. Kemudian setelah itu biasanya isuknya puasa. Bagus, ya kan? Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam berpuasa. Nisfu Sya'ban Nabi kita berpuasa. Ujar Nabi, aku handak memulai catatan baru dengan berpuasa. Karena puasa ini nang menilai adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu amal ibni Adam lahu illa shaum. Tiap-tiap amal anak Adam, manusia, lahu, untuknya, baginya, ya, illa shaum, kecuali puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Karena bahwasanya puasa itu li, ujar Tuhan, untukku. Wa ana ajzi bihi, dan aku nanti nang akan membalas. Lamun ulama nang diberikan kasyaf, ya, lamun kita mengerjakan puasa seini-seini pahalanya, ini diberikan hijab. Lamun Tuhan lahan lagi, hah? Wa ana ajzi bihi, Tuhan nang membalas. Ujar Tuhan, kada bernilai, kada ada nominalnya. Lamun ulama dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahalanya seini, seini, seini. Ini ulama ahli kasyaf. Iya kan? Ada aja nang kada percaya karena kada ada Rasulullah, ujar. Ini orang-orang nang mahabbahnya tinggi lawan Rasul, cintanya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala tinggi, dibukakan Tuhan hijabnya. Nah, para ulama, banyak kelebihan-kelebihan bulan Sya'ban, nisfu Sya'ban, ya kan, banyak lagi. Nah, mungkin ini saja yang bisa dapat ulun sampaikan sedikit, ya, sedikit masalah nisfu, karena parak sudah benisfuan kita nih, malam Senin nih lah malam nisfu, ya. Nah, mungkin ada acara aja lah di sini lah, seperti biasanya. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat sekalian, mungkin ini saja yang bisa dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan nang sedikit ini ada berkatnya, ada manfaatnya, paham mengerti dan bisa kita amalkan dengan sebaik-baiknya, bisa menambah pengetahuan kita, bisa menambah keimanan kita serta keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menambah cinta kita kepada Allah, menambah cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, diluaskan rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat, baik itu hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa guru-guru kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lahir dan batin. Dan mudah-mudahan kita hidup beriman, mati membawa iman, dan dikumpulkannya beserta orang beriman di dalam surganya, dan dimasukkannya ke dalam surganya bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah.